20 шықәса инареиҳауп амшын аԥшаҳәа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿаԥхьа амҩаҿы ашкол хәыҷқәа рҟазара аадырԥшуеижьҭеи. Акаҭран аҿы ирацәаны ацәаҳәақәа алданы, доусы иҭыԥ алхны урҭ рфантазиа аадырԥшыр акәын. Иҭырхраны иҟаз асахьақәа ртематикагьы хымԥада Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра амш иадҳәалан. Аҭыхра иалагаанӡа аиҿкааҩцәа руаӡәык ахәыҷқәа иҟарҵаша ишыҟарҵаша рабжьигон. Асахьа иҭышәхуа убыс иҟазароуп. Зхы иақәиҭу асахьа ҳәа иԥхьаӡоуп. Атанкқәа ҭыхуа, асамолиотқәа ҭыхуа иаҭахӡам убриаҟара аибашьра адҳәалара, иадышәҳәала аҭынчра, иадышәҳәала убри ашәҭыхымҭа аԥшӡара, шәықалақь иадышәҳәал, ишәҭаху, шәгәы иҭоу аус иадҳәалан иҟашәҵа. Рада Герхелиаԥҳа раԥхьаӡа акәны лхы алалырхәуеит ари аицлабра. Уажәазы лҩызцәа дрызынхаӡакәа аҭыхра даҿуп. Зны аҟаԥшь, ҽазны ажәҩан ԥшшәы ала иҭылхыз асахьа мелла акәыршара далагоит. Абжанӡа дыннеи ҳлазҵааит лсахьаҿы иаалырԥшырц илҭахыз. Сара асовмин ауп иҭысхуа. Аибашьра анцоз, ақырҭцәа ара, ари аҟны иҩнатәаны, иҩнатәеит, аԥсуаа ирарҳәеит, ари ԥшӡаӡа иҟоуп, ишәбылӡом ҳәа. Исгәаԥхеит сара араҵәҟьа ахәыҷқәа зегьы еизаны ашколқәа рҟынтәи еизаны ишәуеит аиааира, Аԥсны ахы ианақәиҭыз. Ирласны бзалгару? Сыздырам, уажәыҵәҟьа салгоит ҳәа џьысшьоит. Сара иахьа иҭысхуеит аиааира амш иазкны. Сара иҭысхит аҩны, ашәҭқәа, амра ҭысхит. Сара иҭысхит сахьынхо. Есышықәса ари аицлабра иалахәуп асахьаҭыхраҿы ақәҿиарақәа аадырԥшуа Аҟәа ақалақь ашколқәа рҟынтәи хҩык-ԥшьҩык аҵаҩцәа. Ирацәоуп ари амш азы ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра иадҳәаланы еиҿыркаауа аусмҩаԥгатәқәа. Хаҭала ахәыҷқәа асахьаҭыхра иахьаҿу ирыцклаԥшуан Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭеи ахәыҷтәы арҿиаратә центри рхаҭарнакцәа. Урҭ агәахәара рнаҭоит ахәыҷқәа рыԥсадгьыл ахь абзиабара ахьрымоу, уи асахьахь аиагарагьы ахьрылшо. Зегьы аусура иаҿуп, аҵыхәтәаны иҭырхуа иаабап. Сгәы иаанагоит, ари амш хашҭра ақәымкәа иаанхоит ҳауаажәлар зегьы рзыҳәан, иахьагьы уаҵәгьы наунагӡагьы. Агәеизҳареи алахҿыхреи аазырԥшуаз ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа ахыркәшарахь аннеи, ашьҭахь аиҿкааҩцәа аҳамҭақәа рзыршеит. Ари амш дара ргәалашәараҿы акыраамҭа иаанхарц азы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.